Uthorqkle tamna chatkiba garisingdagi Kuki Nupisingna pot chai chingthakre. Uthorqkle tamna chatkiba civil garisingdagi Kuki Nupisingna state force amadi central force ki mamangda polam kaya chingthakre. Thaudoasing ase ayuk pung 10 rom tabada National Highway 202 gi saruk oiriba Uthorqkle district ki Litan police station na konba Sangkai Kuki village ta thokibani. Police tagi fangba pawda nongmada changdaba yadraba polam sing puduna lakpa civil gari sing adu Imphal lomdagi lakhibani adubo Sangkai Kuki village yorakpada Kuki Nupisingna thingduna thamki madugi matungda mafam aduda state amadi central force sing matau tawduna leirabasu gari sing adu check tawduna ayawa polam sing chingthaduna lawthoki loidana civil gari da tongliba miyoi singda kangla tongbi lengang pokpi da tawba gum aikhoisu tawbani haina Kuki nupi amana phongdoki thawong asi chatharaba fawba security force na karisu haidana kumhai yengduna laikhibagi social media da viral oiraki madugi mathakta state police ki maikaidagi commercial goods puba yadabadu karisu kaide adubu civil gari sing chatpadi athingba piganu haina Kuki nupi singda haibigi wafamsu social media da viral oirakiba video aduda mayek sengna taba phangli amaromda Kuki singna chingthaba aduda mahairoi singi certificate yauna maroiba che changkaya su yaukhre hairi Pokso ki makhada chahi kun thabak subagi jail da fadok pikre Imphal East District ki Lamlai Police Station ki manung chanba Paurabi May lekai de ing 2010 ki October 18 ki numidang wairam da chahi nauribi nupi macha amabu nupi obigi janmanghan ki bathok mari lainana fast track special judge Manipur 2 na chahi kuninipan suraba accused khoirakpa tomba maite apokpa case open nongpok sengmai Lila Kambung hojikna leimakhong mapan mamang laikai de leiba mioi asi prevention of children from sexual offense Pokso A ki section 3A amasung IPC ki section 503 ki makhada fast track special court number 2 Manipur W tonen maitai na ngasi chahi kun jail da thabak subagi fadok pikhibaga loinana lupa lising kun fine oina thiankre court asina case asigi takiba judgment gi matungina accused asina thigadariba fine asigi manungdagi lupa lising manga victim da mental trauma thokiba layengkiba amadi rehabilitation gi oina pigadabani hairi case asag gya mari lainana court asina thasigi kunda conviction pikhibaga loinana case asigi sentence hearing asi chethakibani case asiga mari lainana court apikhalaliba case file gi matungina ing 2010 October 19 da victim oiribi nupi macha asigi apokpi mamana women police station Imphal East da tawrakiba complaint amagi matungina victim oiribi nupi macha masa nungairakta amadi mapal thokpada anaba fawi haina mamada complaint tawrakpadagi victim nupi macha asi medical examination tawba matamda sexual assault chatha khibagi symptoms sing thengnarakibani hairi tungda victim oiribi nupi macha asina apokpi mamada thokiba thodok sing liraba matung accused oiriba tomba police na phaduna mahaki mathakta pokso ki makhada case register tawduna case asi chathaba horakibani case asigi ayona investigation chathaba loiraba matung accused asigi mathakta charge frame tawduna courta 2021 gi March 19 da charge sheet pikhalakhiba amadi court asina case asi trial chathanaba 2021 gi September 13 da order taki case asigi trial chathaba matamda victim asigi mama yauna prosecution witness mapan ge statement record tawkhiba loinana defense witness ani gi statement sing su record tawki case asigi trial special court pokso da chatharambadagi high court ki order amagi matungina case asi athubada disposal tawnabagi damak fast track special judge number 2 Manipur tonen maitai da transfer tawrakibani Korasina ngasi case asigi conviction hearing chathaba matamda accused oiriba tomba maitai asi video conference ki khuthangda central judge hajiwadagi hearing asida sarugyaki amadi mahagi conviction order adu accused masa khangna lakthokiba loinana victim asida crime amadi case satharing manungda mental trauma thowankibagi compensation oina lupa lakh manga pinaba su recommend tawki India amadi Myanmar lenga anigi mari fana thamnaba hona bada Manipur gi lam kaya yamna pithoki gadawri banoko komi Asia Pacific region da best of maming lairaba chefong ama oiriba di diplomat haiba magazine amada Rajiv Bhattacharya kauba reporter amana chahi segi July 13 ta phongba paw amada India gi NDA lenga asina India amadi Myanmar anigi marakta resolve tawduna leirakliba boundary gi chayanaba si loisinabagi pandamda Manipur gi lam khara pithokiba yabagi phibam amada leire haina phongki article asida yariba hairiba wafam asina chumba oiraklaba amadi thabak oina Uthorqkle kokomina tumina yengduna leithokloi haibasi Manipur amadi India lengangna khangadabani Kokomi ki convener na khuyek piduna thadurokpa cherol amada di deployed hariba magazine asina urakpa official document asida border pillar 65 amadi 68 ki marakta laiba 1.4 square miles ki Manipur gi lam ama boundary demarcation loisinaba foreign secretary na pirakpa proposal amagi matung ina India government ka Myanmar government ka exchange tawnaba
propose tawri haiba asini hariba 1.4 square mile gi Manipur gi lam asi Chandel district ki manung chana laiba Myanmar gi Nakabo Valley Saigang region ga thangnana laibani India government gi document asi chahi ase gi May 26 ta puthokpani loinana boundary demarcation asi tha hum gi manung da loishina ba pandam thamli haina supalli matang asida Myanmar da pigadaba Manipur gi lam mayek sengna haibaga Myanmar na Manipur gi lam asigi mahut oina pirakadaba lam gi matang dadi mayek sengna wafam amata pande haidi matang asida kokomina thamjaningli ba wafam di ngasigi ekhoi gi Manipur gi ngamkhai asi ekhoi gi ipai posingna thambiramani hojik India da tilubadagi lam kaya ama pithokiba amadi mangkhiba laikhre ngamkhai asi bu ngangnana ba hona bada ekhoi gi laiwiraba ipai posingdagi hauraga ngasigi mirol asina so hojik fawba hona duna lakli Hausiksu ifurup ijati amadi ngamkhai kananaba kokomina chapchana lebli amadi laikhigani ifurup ijati kanaba honabada India ki atai mafamda amuk fawba ukhidriba ihau khongjang kaya ama mamangda jangsin khibasu laikhre masi haijinba amadi samjin sajinba wafam nati India laingangna chapchana ukhraba amadi khangthraba wafamni history na sakhini puwari da thokiba thogdo kaya asi khangna makhadana India laingangna Manipur bu mai paiduna sanaroidabani hairi hausiksu border pillar 64 amasung 68 molcham border pillar 75 amasung 79 more border pillar 88 amasung 95 choro khunau hariba border pillar singi marakta Myanmar da boundary gi chayenaba adumak lairi hariba boundary gi area sing asida matam matam gi umkhanaba amadi chayenaba adumak lairi Manipur government na hokiba kumja 2000 da cabinet subcommittee semduna boundary gi chayenaba si yengsillaga loishinaba waref lawkhrabasu makhadana thabak oina paikhatpagi mami takide handak Myanmar gi president Minong Laing na India da laklamba matamda boundary gi issue asi khanaki haina media kyana court Tauduna Fongnaki, border pillar 65 amasung 68 ki marakta Chandel district ki Molcham area da auxiliary pillar sing Yungbagi matang da sukhanaki haina panki Haujik luriba wafam di India amadi Myanmar gi marakta boundary dispute loishinaba honaba amadi Myanmar amasung India lenga ani mari fana thamnaba honaba da Manipur ga Myanmar ga tainariba kilometer 398 sangba gamkhai gi lamasi dagi lam kaya Yamna sacrifice tawkhigadawribano haiba wahang asini puwarigi tangka kaya da su Manipur gi lam kaya manghan bikre ima leibak ki ngamkhai haibasidi yatum mato napakba leibak fawba manghan fade hainaribani Manipur gi lamkhai gi wafam asida Manipur lenga amadi India lenga anina Manipur miyamda makhoi gi mayek sengba firef khangan gadabani haina ko komina thamlakli Bisnupur amasung Imphal East district tagi security force na yamlaba khulai sing phagatkhre state asida thokliba irang asi laksinaba amadi law and order gi fibam mahausa gi fibam da thamnaba honabagi saruk ama oina security force na chatharakpa combing operation gi saruk ama oina Bisnupur amasung Imphal East district tagi yamlaba khulai sing phagatpa ngamkhre police ki pawda ngasi ayuk Manipur police amasung central security force ke apunwa team amana Bisnupur district ki Loktak police station gi manung chanbalamdam amasung Geljang gi wangthangba chinggi mafam singda chathakhiba search operation singda AK47 rifle ama magazine ani DBBL ganama country made sniper rifle ama magazine ga loinana 9mm pistol ama magazine single loinana country made 9mm pistol ani 51 HE mortar shell ama 36 HE hand grenade ani 12 launcher ga loinana hand grenade ama anti-riot grenade sing magazine sing amadi tongan banongmai sing amadi tongan banongmai sing live round sing phagat pangam khre haidi Amaromda Imphal East district ki manung chanba wa khachungi akoibada Manipur police na khulai paiba miscreant sing chathok chasin tawri haina intelligence na pirakpa report amagi matung ina chathakhiba search operation singda afaba makhal gi khulai kungama pan bomb sing amadi masing ngamlaba nongmai sing phagat pangam khre haina official source amana phongdorakli police ki paun hai ngarang numidang waram pung 3:35 tarakpa matamda Imphal East district ki manung chanba wa khachingda khulai paiba mioi sing chat khre haibagi pau intelligence na pirakpagi Matungina Taruk Suba Indian Reserve Battalion IRB amasung Special Commando Unit ki in charge oriba Dr. H. Bomsa Singh IPS na luchingduna Special Commando Unit ki officer in charge Subedar L. Vivekananda Singh amadi Taruk Suba IRB ki personal single loina na mafam aduda changduna frisking checking amadi search operation sing chathaki hari state force sing na wakaching seloi langmai da leiba farm sing da thiba humba ki thabak sing chathaba matam da chingnaningai oiba mawong da plastic bag Mari umangi mafam amada lotuna thamlama thengnaki hari plastic bag sing adu security personnel singna hangdoktuna yengba matamda khulai kungamapan haibasi self loading rifles SLR manga straight butt galoina na insas rifle ani folding butt insas rifle ani AK rifle ani insas right machine gun LM ni ama 303 rifle taruk single barrel breech loading SBBL gun turret pump action gun ama magazine single loinana lethot bomb ama 303 gi live round
Chaona Kuntra 7.66 mm SLR ammunition humfuga mari insas life round taraga mapan 5.56 mm carbon ammunition taruk drill cartels Nifu amasung 303 rifle ki charger taraga taret fagat pangamkhre hari Kuki CSO singna counter blockade Uthorqkle Kuki singna khundari ba mafam singda pusilakiba potchai amadi essential oiba commodity sing ayerapan yaudana puwa yahalu haibigi davi the working committee of Kuki civil society organizations WUCK CSO Uthorqkle ngasi ahing nungyai hauna National Highway 202 Imphal Uthorqkle amadi Sesame Uthorqkle lambi singda counter economic blockade chatharagani haina Uthorqkle committee asigi cherol da committee asina paliba lenga asida makha tana Kuki singna khundari ba khultamna pusilakiba potchai sing amadi essential commodity sing potchai pusilakliba driver sing da kihan khanganduna relief ki oiba potchai munba amadi mai thaduna manghan tahan bagi thokdok sing thoktuna lakli Kuki sing ki oiba pusilakiba relief ki potchai munkibagi thokdok sing asi Uthorqkle district ki wunghon saijang amadi sokbaw da ikoi kuidringai da thoki hairaduna siguma thokdok sing asina district administration pi kiba thajaba sing aremada tahale hairi cherol asina makha taraduna National Highway to Imphal Dimapur lambi da Naga amasung maitei group sing na senapati amasung Kangpokpi da changsilakpa blockade ki khongjang asi tha ama henjilaklaba fawba Manipur government amasung center na hujik fawba intervention pidana lady fajinuna thamliba potchai sing asi ayet apan yaudana puba ya handriba sigi mayokta ngasi ahing nungyai degi hoduna counter economic blockade chatharagani hairi